bakunzi ba Axia Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, kwemera kuvyara ubuzima, mama nyishu, ndabagumbiriye cane, amahoro y'umwami Imana abane namwe mwese, nizera ko muri mpore umwe wese ahaherereye. Rero turagarutse, twari dusa nkaho twabaye turashira ku ruhande gatoyi rwa rukurikirane rwa ya makuru canke se rwa rugendo rwa sokuru Aburahamu, ariko murazi yuko twaganiriye ko vyinshi, twaganiriye kuva kwihamagarwa ryiwe, aho Imana yamubwira ngo uva hasi uve mu nzu ya Sotera ugende mu gihugu nzokwereka. Hari ibintu twagiye turasangira, twagiye turabona ku bijanye n'urugendo rwiwe, hari aho yananiwe, hari aho yashoboye, hari aho yaremerewe, hari aho sinzi, ariko hose twagiye tubona ingene Imana yagiye ibana nawe. Hama aho twari twahagarariye, ndizera neza ntakekeranya, ni hamwe bakira abamarayika bakazimana abamarayika, Sara akitwengera. Rero turagiye kubandanya, naravuze nti ndumva tugiye kwiga kuri ayo majambo, ndumva tugiye kwibukanya, biramfasha nawe bikagufasha mu rugendo rw'umukristo. Hari igihe twibwira ngo iyo umukristo yahagurutse ngo vyose bigenda nyene mw'ibarabara ritumbereye rigororotse, ariko hari igihe usanga vyagiye biraca inzingu, mugabo amaherezo y'urugendo ku mukristo no kugera haroye. Rero nkize akanya tukomeze tubandanye, twumve ico Imana iriko iratubwira muri ayo makuru, muri urwo rugendo rwa sokuruza Aburahamu. Rero tugiye gusoma ngo 18 kuri 16, indanzi y'amajambo ivuga ngo Aburahamu asabira Sodomu. Ngo abo bagabo ngo barahaguruka, aba ni b'abamarayika Aburahamu yakira akabazimana, ngo barahaguruka ngo baragenda ngo batumbereye i Sodomu. Aburahamu abaja inyuma arabaherekeza, maze Uhoraho arivuganya ati mbega Aburahamu nomuhisha ico ngira nkore, kandi ari uwe azohinduka ihanga rinini. Munyumve neza, murumva ko Imana iguma igaruka kw'isezerano. Isezerano ry'Imana riratinda ariko ntabwo rihinduka. Isezerano ry'Imana ntabwo rihindurwa n'ibihe. Isezerano ry'Imana ntabwo rihindurwa na karabaye, ntabwo rihindurwa n'imyaka, ntabwo rihindurwa n'amasezo. Oya, Imana niyo kwizera, ivyo yavuze no kubikora izobikora. Urumva no kuri Aburahamu iguma ishimangiza, iravuga ngo mbega nomuhisha ivyo ngira nkore, ngo kandi ari we azohinduka ihanga rinini rikomeye, amahanga yose yo mw'isi akazoherwa umugisha muri we. Ngo kuko ari we nahisemwo kugira ngo aze yihanikirize abana biwe n'ab'inzu yiwe bazokwaruka hanyuma, ngo bakomeze inzira yanje, bakore ibiroranye n'ibigororotse, kugira ngo jewe nshitse kuri Aburahamu ivyo namuvuzeko. Haleluya. Uravyumva? Ngo kugira ngo jewe nshitse kuri Aburahamu ivyo namuvuzeko. Ngo maze Uhoraho ngo aravuga ati induru ziri Sodomu n'i Gomora ko ari nyinshi, kandi ivyaha vyabo bikaba vyabaye ikirenga. Ndamanutse ndabe yuko bakora ibihwanye rwose n'uko induru zaho zanshikiriye, kandi namba atariko biri ndabimenye. Dusivye tukaja kuri 23, ngo maze Aburahamu ngo aramwegera, yegera Uwiteka, ngo aramubaza ngo mbega none worandurana abagororotsi n'abanyavyaha? Ngo kumbure muri ico gisagara hobamwo abagororotsi 50. Ngo none wokirandura ntugitunge, kandi harimwo abagororotsi 50. Icompa bikaba kure yawe gukora ikintu nk'ico, kwicana abagororotsi n'abanyavyaha, abagororotsi n'abanyavyaha bakaringanira. Icompa bikaba kure yawe. None umucamanza w'isi yose ntiyokora ibigororotse?
Uhoraho aramwishura ati nabona abagororotsi 50 muri ico gisagara c'i Sodomu, nzotunga aho hantu hose ku bwabo. Aburahamu arongera aramubwira ati ingene mpangaye gusiguza umwami wanje, none naho ndi umukungugu n'umunyota gusa. Kumbure mu bagororotsi 50 hazoburamwo 5. None worandura igisagara cose kuko habuze 5? Aramwishura ati sinzokirandura mbonyemwo 45. Arongera aramubwira ati kumbure habonekamwo 40. Aramwishura ati naho nyene ntaco nzokora ku bwabo 40. Arongera ati mwami ntumpambarire, ntunga mvuge niri, kumbure hobonekamwo 30. Aramwishura ati naho nyene ntaco nzokora mbonyemwo 30. Arongera ati ingene mpangaye gusiguza umwami wanje, kumbure hobonekamwo 20. Aramwishura ati naho nyene sinokirandura ku bwabo 20. Arongera ati mwami ntumpambarire, ntunga nongere mvuge rimwe gusa, kumbure hobonekamwo 10. Aramwishura ati naho nyene sinokirandura ku bwabo 10. Uhoraho aca arigira. Ahejeje kuvugana na Aburahamu nawe asubiriwe. Nshuti mukundwa, wibuke ubu ni wa Aburahamu yasohogwa mu nzu ya se, hahandi yari amerewe neza, kubera ko ngo niho babaza ngo ibigirwamana. Ndibwira ko Aburahamu kwa Setera ntaco yari yabuze, ariko wumve neza, arasohowe, aragiye, afashe urugendo. Kandi nibwira ngo Aburahamu ntaho yigeze yoroherwa muri uru rugendo. Niba waragiye ubana nanje tugasomana ya majambo yose twasomye, waragiye ubona ko Aburahamu yagiye ahura n'inzitizi, yagiye ahura n'ibimuca intege, yagiye ahura n'ibintu vyotuma atizigira, atagira ukwizera, atakaza ukwizera. Nshuti mukundwa, nawe urashobora kuba warahagurutse nk'uko Aburahamu yahagurutse. Urashobora kuba warumviye, wakoze n'ababwiye ko ikintu ca mbere Aburahamu yakoze kwabaye kumvira. Ntiyasiguje ABC, ariko yarahagurutse arumvira, aragenda. Nawe urashobora kuba warahagurutse nk'uko Aburahamu yahagurutse, ukaba waragiye urahura n'inzitizi. Ikibazo ndakuzanye, mbega uracafise ukwizera? Hari ijambo nasomye rivuga ngo mbega aho Imana izozira, aho Yesu azogarukira, azosanga ukwizera ko kiri mu bantu. Nanje ndakubajije, turavye vya bindi na vya bindi, za nzitizi, vya bikomere, vya kwa guhemukirwa, kwa kurenganywa, haracarimo ukwizera mu mutima wawe? Haracarimo kugirira icizere Imana, ukumva urayifitiye confiance, ukumva uravuga ati uko biri kose umwami Imana ntazondeka, uko biri kose umwami Imana ntazomaramaza, uko biri kose umwami Imana azongumbira, azobana nanje. Eske muri wewe biracariyo canke vyaratakaye? Ndakubaza, nanje nibaza. Ariko Aburahamu, malgré ko yari yararindiriye isezerano igihe kininiya, aho kubona rya sezerano akaguma abona ibintu bidasa na rya sezerano, akaguma abona ibintu biteye ubwoba, Aburahamu ntabwo yahagaritse kwizera Imana, ahubwo yagumye ayifata nk'Imana ikomeye, nk'Imana y'inyembaraga, nk'Imana y'inyenshobezi, nk'Imana itamaramazanya, nk'Imana itadukoza isoni, nk'Imana itaduta. Yagumye ayifitiye confiance. Aburahamu yagumye yizeye, aravuga ngo uko biri kose ni Imana ishoboye, ni Imana muvyeyi, ni Imana rukundo, ni Imana itabara, ni Imana igira imbabazi, ni Imana igira impuhwe. Bica bituma agira assurance, agira umutima. Aravuga ngo naho Sodomu na Gomora bimeze gutya, ndizera Imana. Aravuga ngo uko biri kose, naho jewe hariho angle ntarayibonamo, naho hariho ahantu ntarayibonamo, ndizera Imana. Ivyo bimutuma ahaguruka gukora, ivyo bimutuma ahaguruka. Aravuga ngo uko biri kose. None nshuti mukundwa, wewe biri gute? Wewe urayizeye? Wewe urayifitiye icizere? Wewe muri wewe harimo kuvuga ngo uko biri kose bimeze gute? Ndiko ndakubaza, ubwo ivyo waciyemwo ntivyatumye udendebukirwa? Ubwo ivyo waciyemwo ntivyatumye utacizera Imana? Ivyatumye uyitakariza icizere? Ariko Aburahamu aragira icizere.
icizere, aravuga ngo imana yanjye ndumva ari imana nziza, ndumva ari imana izontabara, none naho itarantabara jewe reka ntabarize abandi, reka ntabarize Sodomu na Gomora. Aburahamu ntiyaraba ati Sodomu na Gomora barashaye, Sodomu na Gomora nibo bikwegeye. Ubu twebwe turavuga ngo awa, iyo tubonye mwene data yaguye mu ntege nke turavuga ngo ntacyo wobona, iyo tubonye mwene data vyanse nta mutima wo kumusabira, nta mutima wo kumusabira imbabazi, ahubwo twirabira hirya. Mugabo Aburahamu suko vyabaye. Aburahamu ngo aregera Imana, twabonye yinginga, arahera kuri 50 aramanuka. Mu mutima wa Aburahamu aravuga atoya wosanga badakwiye, reka nsubire manuke. Aringinga, aramanuka, arongera aramanuka. Nshuti mukundwa, wewe uracafise uwo mutima muri wewe, uracavuga uti Imana, naho nanje utaranyishura, naho nanje utarantabara, ariko ndahagurutse ku bwa naka, ndahagurutse ku bwa bene wacu, ndahagurutse ku bwabo dusangiye ukwizera, ndahagurutse ku bwabo dusangiye ukwemera, ndahagurutse ku bwabo dusengana, ndahagurutse no ku bwabo atarakumenya. Ubwo mu mutima wawe birimo canke waratakaje icizere? Aho byari bigeze, Aburahamu na Sara bari bashaje, nta n'impamvu yo kwizera iyo mana, nta n'impamvu yo guhagarara ngo bizere. Ariko twumvise mu ijambo, twumvise ngo Imana yaravuze ngo ntabwo nohisha uwanje, kuko uwo nguwo niwe natoranije, niwe natoye. Reka ndakubwire nshuti mukundwa, ibihe birashobora kukudefinisa, abantu bakakudefinisa bakaguha amazina bisunze ibi uri kuracamo, ariko nagira ndakubwire ngo Imana yo suko. Hagarara wemye, yigirira icizere, reka gutakaza ukwizera kuri muri wewe, reka gutakaza ubwizigirwa ufitanye n'Imana. Komeza kuyizera naho ubona ibikugosa ari byinshi. Izera Imana, no kugutabara izogutabara, no kugukiza izogukiza. Izera Imana, izokugirira neza. Izera Imana, ntabwo igiye kuguta, nta nubwo igiye kuguhemukira. Wowe gusa yizere, yinambeho, yigirira icizere. Wumva nta mpamvu yo kuyirekura, wumve nta mpamvu yo kuyireka. Kandi umviriza nkubwire, gambira gutakira abandi. Gira uyu mutima nk'uwa Aburahamu yari afise, uvuga ati jewe naho Imana itarantabara, ndayizeye, ndabizi ko ari Imana ikora, ndabizi ko ari Imana ishitsa, ndabizi ko ari Imana itabara. Umviriza ndakubwire, niwemerere yuko, kubera ko ndabizi ego ngo icitegereje iyo gitevye kivuna umutima, naho biruko, ariko ngo iyo kije ngo umunezero ngo umenywa n'umutima ubwawe, kuko uwo mutima ni wowe warababaye. Ariko kandi wumve ngo nje kukwibutsa ngo Imana ntabwo ita isezerano, Imana ntabwo ihindura isezerano. Ibyo mwavuganye ntabwo yakubeshe, no kubishitsa izobishitsa. Vyiyumvireko, bigambireko, oya binoganze, bivyure. Ongera uyizere, ongera ugirire confiance, ongera wumve ko Imana yacu itabesha, ongera wumve ko Imana yacu ari nzima, ongera wumve ngo iracari ya yindi, no kugutabara izogutabara. Hama uzobona ikugirira neza, uzobona igenda yugurura ibi kubwo gutabara abandi. Reka twigire kuri sokuru, tugire ukwizera nk'ukwiwe. Hagarara utakira abandi, nibwo ubona ibyawe bitaracamo. Komeza kugirira icizere Imana, no kubishitsa izobishitsa. Shalom, shalom, shalom.